Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Po tia nyi nga nga me shi po lo nyi lo tung wat ngo Imam Hussein radiyallahu anhu. Bito pa yaka po nyi te tung wa ile sujet na. Yaka po bite nje shandu yi sayyidina Ali mbate mbara yi Imam Hassan. Ayo me ni ngo pa nyinyi. Ngo anabi alo na ma Iraq. Manga ba shi abuwana. Pa yanzu ya ma ngui pombo aka shi shupo pom shi wa manuwa ingo ngo anabi no. Aka ira wa ngo ahlul baiti atam mama Iraq. Pote ami kan be shan zie pa shi abi yin ngo anabi po pa save ngo sha tum ke na ma Iraq. Ayire pom bo li banga pu aka swantam ma ra'alluni no islami shi mina ne a anye ire yin so batam na ire ideology aiwa mo mo ba ka ba inga ga tumpo ma yemen pam fui na Abdullah ibn Saba ya ka istuwa tin sa kan wannan yin nga mashi po yip tun wa ire ya pasha malam tin sa yi ba sa kan po na Maktal Hussein ndu ngo Imam Hussein mawqifu ahli sunna mawqifu ahli sunna ci wa jama'a kiya ka pa ahli sunna ba din sa da yap point de vue ya ba da dali wana malam ga sai ya fasa ka ba bi wasitati Ustaz Abdul Basit tarjuman ila ba sa aka wai te to wani pongana كتبه عبد الباسط ترجمان يا من تتون وإلي و événement histoire o boten ju ngana wira ban tab shaka ni boten dale wa kai raba kun wan bi yi kan jab yi kan jab po yu nju ka isa ire yo pasa ka na pona ka ponta ta islam po kan ju na'am amma idan mi ye po man zena malamai din sa tun wa ifa sa ka nufo yo aba position ahli sunnati wa jama'a wa ban sa ka ta ndale wa histoire shi ka yayi fasa ka gaban sha'ana din wanga na biya ta muka na ma Iraq na aba Abdul Basit Ustaz Abdul Basit tarjuman idi an je shamba mfansa Allah ya wo foshe fulunga ta fungura insha Allah mendo ngoti yugo mendo sumpi yugo kabaga to shanka bomina panshe manwa iparan ben kubama ye mo yene kwata foshe majam emi ashir min Muharram ato mi ka 10e jour de mois de Muharram يوم العاشوراء مثل يجي عاشوراء يوم فرحي بل يجي شوبا يجي لمتم ومأساة بوتون بل يجي وباي événement وفرح بالنجاة النبي بنبي الله بل يجي لمتم وهما يوابا ينغا أنتم يوابا موسى نبي موسى عليه السلام وهلاك فرعون باتون ولي يشوا فرعون لعنة الله عليه يكا ومأساة بمقتل الحسين ابن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما بما événement wa ba yin wa Imam Hussein يبا ما سيدنا علينا يبا الله ba fando ko be pa لقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بمقتل الحسين رضي الله عنه وأنه سيقتل بسيوف أمته. Malam ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabifa pasa akami panto ngo moni Imam Hussein bona kafa yuwa babo kafa lo te pomsha pina da community shi kafa na da tambo da tamdo bwa bongo moni Imam Hussein. An Umm al-Fadl radiyallahu anhu an anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Umm Fadl minani Annabi Muhammad sallallahu akhbarani ya bi fabasakani anna ummati sataktul ibni haza. Mi Annabi ka fabasakani minani e pomsho pam papa ta ngomona yiya maden tabshenu na yani al-Husayn inzi Imam Hussein wa atani bi turbati iyo kenzi ngandi shina imi na idami atani Jibril alayhi salam na malaika Jibril alayhi salam kapitwani fa akhbarani in fa basakani anna ummati sataktul ibni haza na pomsho pukampana ndango mona yi atwa malaika Jibril banzi na nabi ngera yanzi Imam Hussein. وأتاني بتربة من تربات الحمراء إيوا بي تون انسيه سيوا با تون انسيه بتا انتو من دي شي تبشن إمام حسين تبشن تون النبي مي إيوا انسيه يبرون تون نانو مونو منا تي أي انسيه يا دي سبا صحيح جامع الصغير تايم باس 61 كابنسا malaika jibe kabit ngo nsiye to kabit nzina nabi ngo nsiye wo li nsiye ngabara ngo Imam Hussein tabshira lai Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam nabi kabir mi laqad dakhala alayya ay alayya albayt malakun lam yadkhul alayya qablaha. Na kapinyi manda ngambuana malaika iwe imam bayi manda ngayambuana ni nkuma sana da imam bai yi ma da mwambuwa ikabinyi. Faqala li ba nyiren mami inabnaka haza Hussein maktul na mono Imam Hussein maktul ya da bayungo wa in shita urika araitaka min turbati ard allati yaqtulu biha ukonkuka na bin da nono tun wannan no ira yinsiye ngina qala fa akhraja turbata hamra itu siya patandi ashi da na nabi me ya ngaba ina silsilatu sahiha time point number 2465 ajundi ashi mi ya kamale ka shi ka ton shi na bin banzi ni ni pa don mo ni na ban tafshanga oyo ngandi ashi minani iban cuka apuwana iba shia shia nja de yi mango ira yinsiya agba nsiya yapto agba nsiya yoba je mango sha wusha na yang an siya nga bango Imam Hussein na bango ira ayi yapto ngo ira ayi yura pariya min siya wo ba si Imam Hussein tuma nga bango na ira yinsiya aba shifa'u min kulli da aba yura din shishaya ya manja asida ukena ngwanga pango Imam Hussein ngo nsiya na ada yuro ya mo corona wangano ngo ira nsiya ada yuro ay ndi ashi patam shaka da pansiya aba ya papa biscuit totally pom Imam Hussein din mashin jatu ya mtem baga Allahu akbar man jatu ya pon ay ira nsiya pa me munuwa ewa me tire linsiyan na Imam Hussein aya aji nkan kawami aya kongo aji maka wanga tawafi min gwa Madina wa me ma ngasiya na be puwana ke yimbi inde na tande ni man tema pa mi ta ba wandu ku Karbala nga baka ngo Imam Hussein wanda na siya shi aya anguro yim waga aji paka ka aya ngairan kan kawami ibaka ba shi abati ya ngai akida na anda ni aba lo te yi ba shi na shin gusha bo le insiye barakallahu fikum. Na'am an kusha mi wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbuhu wa akhihi mahabbatan azima. Anabi abi bangu Imam Hussein po tun wa Imam Hassan hu ya ba bi ma hu no wa kana al-Hasan radiyallahu anhu ashbahu an-nas. Imam Hassan ka bi mar ripo nyutum ba shaka ga fena nabi bi rasul sallallahu alayhi wasallam. Min surratihi hatta kadamihi ika be pamban fene anabi lote to wushin wan me ba madan kubi min dai. فرضي الله عن حسن والحسين وعن أبيهما وأمهما وعن جميع أهل البيت. الله وشين بين فالو فو بعدين تندا نبي من تي با تون با أهل البيت با غاسونتم والله. عند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم اجتمع المسلمون واتفقوا على مبايعة أبي بكر الصديق بخلافته. Aka fuya kai wa nabi ka kpina pa muslimi ka bi pom shan ban di shut mashi nga yin wan sho Abubakar Siddiq mashi shuma janabi. Thumma ba'da wafati ya ba la umar jam ya ka Abubakar Siddiq shu nda ngam ya ka pelim kpina baya Umar ibn al-Khattab babi wa no nwaka bana sirina Umar shin sho bi man tasu. Wa ba'da maqtalihi ala yad الش او نعم، وبعد مقتله على يد الج أبو لؤلؤ المجوسي manjam ingongi lo de munwe ba Abu Lu'lu Majusi anga wushamu papa iba yengo na Umar ndiya shina in wa bi nga mun ne ban fina Abu Lu'lu Majusi la'natullahi alayhim tunyi ba fandumi ayyuka ngo amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab ya ba yengo indiya shina khilafatur rasul, khalifatur rasul inshu mutuwa nabi pa shi aba nga ba ko musée ta siya shi mai ka ba ngo sere na Umar be ngo yinwat pa shi a pi enyi ba ban ben pa sa be pen pa ko musée ta siya shi manga tawafin da ya ka pun jiwa banga tawafi maka ana pa man shi na ban da mu addu'a: Allahumma anshurni, Allahumma anshurna ma Abu Lu'lu, Allahumma anshurna ma Abu Lu'lu. Mi wala lo ambi iwite yawma kiyama popo Abu Lu'lu yi anda mun fa innahu shahid aba shahid ikpana tan da manje Allah domin ya ban ngo saza nabi popo ne lone mi Allah yi ma bun popo ne popo wi te yawmal qiyama ha shahid ikpana tan da manje ni sai ka ba shi an ga da tun ila Abu Lu'lu majusi nan. Na'am, baya u Uthman papa ya ban ngo sayyidina Umar na baya Uthman ibn Affan ban wa ka ba papa ta sai mana Uthman ibn Affan. فلما قتل على يد الأصابات aga fuya ka ban wi indi ashi na mambuwa tun wa shira shi pura ba baka ba ra ringima a bi ta'libiha ibn Suda mun ka bi betu na tun wa irai wa nan ngam yanga aswa sen tangari aba Ibn Suda ba huwa Abdallah ibn Saba a Yahudi aba Abdallah ibn Saba a Yahudi a un juif pere ba ngo pa yi nyina pa mo kuke tu pura o yi mo ne ka ngo se na Usman pa mo ne ka so sen tangari mavo illo yire yamma pa ngo se na Usman ba fina Abdallah ibn Saba a Yahudi ba munuwa descendant pa shi ayi ta ma nomi. Baya al-muslimuna ala Ali ibn Abi Talib aba batira fu pa muslimi ban wa kawana sai na Ali ya ban wa kawana sai na Ali ndiya shi na. Wa talaba Ali al Sham bil bai'ati baba ya bato wannan wakaba na tun wa sai na Ali ngana sai na lotan ndiya shi in bi shi na pa ma Sham po ya ba ma Siri manga Muawiya ka be pa gouverneur na mi patuwa prete semani sho ni man tesa ya shi ma pa sho ni na aba ba da tun wayi fu inda shi wa kana amiru Sham Muawiya ibn Abi Sufyan فطالبه معاوية بالقصاص من قتلة أم من قتلة العثمان akabi fu ya kai wa pango sayyidina Usman. Sayyidina Ali ya ansho pan wa kamanina iba yalla watan da shi pan wa kamanina imma ambo ma Sham nzena to wa Muawiya mi yana nuwa kabana ma fa sho nga mantesa iba iri nga ndi shi na Muawiya ni min be na man sira nga nuwa kabanu kubi mi sai na Usman yonto yuna iba bollo tangat Muawiya radiyallahu anhum. Iba ka ba ngeren shi pa me pu ma Sham ma shi nga mun ni ngo sai na Usman ma sai na Usman kabila a tarura yake cin wa Usman min abna'i usumatihi sai na Usman ba bollo te tun wat ida yin shi shapon wa ba shi ma shi ne no Muawiya na iba lo te tun wa ida yi wa mun ba kakar فرفض علي ذلك خوفا من الفتنة. أبو فيك معاوية لأن سيدنا لمن بي نا ويوان كان كنش بوانا يي من نبا وينا بي يشيلا غابي تابي ني مبا وتي بان تسنا تابي ني تيابا ني ndي شي وفاشي شي بلون كنش بو ngwa afaka wumba manjira ngwaruna سيدنا علي وانا من بي e wana min be ma be probably wa be famo pu am wani mashinga fitna am taka bain al muslimin li kasrati al kharijin e wani ka parbe ngara ndi ashi tadbu mafana pe kan e mashinga pu po pa temba ntam kat ndi ashi da islami ban to kat na pu pu na sai na le wani ngami ya bam no kaman ku ma je po yu unga pasa aka yi ya shi na ani ba shi amatam ifu shan ware ke yi bayani yin sa mu ombe ne o Muawiya kafin ta pouvoir ika bi ni no pon da nan ga pouvoir ka sai da na lin fa pouvoir ina a yi da fan ma apit fata na ban zai da shi mina ni sai na Ali ti an zai ni Muawiya mina ni ya nuwa ka ba poma Muawiya mi ne man siyar na fassa aka ba mina ni fa pun pon sai na Usman no banga ba an mun popo ma tim ibi ka bin ja Muawiya ma te mu gouverneur ibi bin dawara ma tim pun pa an ban dia shi ban shin sai na Usman rayani paton ngi pa ya ban mu indiya shi nan pa ma kayan shi sai na Usman sai na lin zai wa mina ni na yan buwa ka bi ndi ma faru pa muslimi na pa ya ba mprete simani da bo bo te yi ko te juka malam ma ashan cha ngana Muawiya riya ya mina ni si ikuna pouvoir po ya ngabo sai na Ali iba ngai wo pungan sai ke histoire ba ranke ci mashi aba ma ma yi ba shi ayo ban sa ta dena ba ma sina pote na man kera to yi uka a ko shi mafana ya ma na e pondo bi e ke min ga baban ta na bi pe shi momali aka ba foye ka sidina Ali ika pishe na Muawiya minani etuwan wakabani ba payi minani an ba fiye ka president ba tungune ya kai pa gouverneur ba amunguru titin yo president ya bina ya represente chef de l'état mun ye ka Muawiya bi ka ibi ka pa gouverneur ma Syrie ibi la gouverneur ibi la te gouvernance ma de rayan titin pa maintenir ten ku khilafa ya ka fugan shuna abu fu ya ka Sayyidina Ali ishu khalifa yeshu khalifa ndiye shina iba shu khalifa avant que mu shu khalifa pabi ngo Sayyidina Usman pote pu kemba njuka ba kan ose na Usman an ba ya ban ose na Hussein na a puke mba in shi ku wanda ya shi nve mi pamasha a repre ya shi ne kana amiru Sham Muawiya ibn Abi Sufyan mun ka ba amiru ma Sham ya baka yabina aba Muawiya ibn Abi Sufyan fa talabahu Muawiya bil qisasi man katala min katlati Uthman. Muawiya to mbishene Sayyidina Ali mi mbo tembe bon tesina poge ko zunzu ndu munuo ingo to wonna Sayyidina Uthman obinto nsete yili ngami nani kunzunzu pe ikabambisha kunzunzu bipe na position Sayyidina Ali bandi wa mi pashinte ngene kunzunzu maka tire ifu Sayyidina Ali kawai keshu rugunu rafa pibi yamtungu Sayyidina Ali mbi mbuka anto mi déclencher na inta baba nu ke kebani baba pratique semani kalme yamyim imbo yi mi shi fitna ma pamase na pama champi de ban nan shi ma mi ma minani pango mun popo manga Muawiya tena sai na Usman ibi pa po tang mun po direct chi po yin fun guna ma sham Muawiya bi ka bi sa ma sham po pui po pe yu Muawiya te mo mba a irin dia shi aban na po ngera matin aban an dia shi obin ju dia shi bi mbe shi bi se nga maka sai na Ali ta fuka yo Abdallah ibn Muljam panto ngo ni na iba nzie mina ni na venu mo ba yin tenani na pa yo man kpena pa ngo ni manga mo ni ngo mo na pa ngo ni akan zunzu no ayele Muawiya riyan fanyi india shi mina ni na pare kisasu ka ba kan zu ba fara Qur'ani imi pare kisasu ndu munuwo ingo sai na Uthman boy ba ri ngera shi pouvoir mi ba pui pouvoir bo sai na Ali mai tension tesina sai na Ali imposer mi papa no ka bani manga ina mi jo mo pu signale shi da pun ka kan ni na po ngo shawap in zai da shi mi ni na pa mimsha pa mi shi bi da mbata ngo mami ngo mun afaka yu nan wa e pu ma fa na ya aton faka pato ma pe fa shi ta ma je po yu yu yarai sai na Ali kare mina ni na bi yendo yi mu no ton sabina Abdallah ibn Muljam iwe pa khawarij ndika po jami mga ba khawarij ba mo pa she pa shia e imi abiyendo otuteno mbu pa ma ngonyi iya wike te to ni na bi yen kpono pa ngonyi mga ma ngo mo pa ngwi Muawiya ayere Muawiya ne shi mina ni kisasu pa ga mfunu mu yin ngo sai na Uthman na ibare ngere pouvoir bi mandi puis po parce que indi po ntesira ntesiri yeyo ne pa memsha manga ya mbuka ka ba mi ndire yo mo fitna pi mo pi ndo de tuna iba yede ngana pa masham ya yuya ay ka sheban yuno manga ka mbimpa ma mi manga mu na po ngo po na po yu ka de ngonna no ya fa yi ma apit mafana Muawiya po mafana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ma yinga pit mon tu bi ni ba ntesu ishu ntesu anta mi patun prete sema ne pada mbe mi prete sema do anta yi iye pa yi mi ba ntesu ya mon tu ma api Sayyidina Ali ika bana me pe po parce que pa ka ban te nko tese pi na mbe pa shi pa ensemble bro mbali Muawiya ma e pe manga ko e ma e pe mi ni ta ni no pe ne pi pi ngo pa po ngo Sayyidina Uthman no mo ba ntese na ta pe ne pi po yu ma pe no pa ma pe po ndundu yo mo ma e mi ni pa no pa prete semani ne te ban tese Muawiya ma e ngi ni pa ta pe ne po ngo pa ngo Sayyidina Uthman ma ci da po ka mo da sofo pa bi yi kerap pa bi yi ka shi mo ban ba ve yi mi ta shi shim po no Sayyidina Ali ye pe mi pa to yi da pu bon aka ka ni mem shi da shi so po ba ya po kuro mi ka ngo Sayyidina Ali na bon te yi nga pa malam ahli sunnati wa jamaa pa mba to te fa raison pa fa raison pour ne Sayyidina Ali parce que ka bi mba ntesu pa fa raison ni te sans mi ne ka ban ta mi na ni Muawiya memsha manga ka ba Sayyidina Ali ban tesu na pa fa raison pour ne Sayyidina Ali na ba to te yi Sayyidina ba to te yi Muawiya pa mi na ni e ka ban kenshi branjo no po yu nga nga no do andi ba mi na ni Muawiya ka ban kpena bo pouvoir Afrika e pa mango mang po mbim pa mami mu no wa je mo u ye manu nga fa pu mu wa de fa pu ti de fu u ye manu tenti mu wa de tenti mu ti de fu. Wo yembo le muntu na de tenti de fu. Ya yu akaba mi pa mashama. Afa ka pe ma te deux kana. Akaba li bonga su no pour pouvoir. Pwade yu ka Muawiya baka nkwot e kwot tes. Ya ka Imam Hassan wonfa khilafa ni sho khilafa na. I kwot na bo machini ipin kin i ru yim te par rebel ya baka ma Iraq na. Ay da paka mun yo ke pen pa shia pa mbe Muawiya min. Mbambe ni mbwandi bo ndamda mai ka bi yo na mi yande lishe pa shi da shi pa buha to afa pu na. Pa na mbe ni bo mi ni a mo ndamdam. Mi pa mbe pa jap to ke pe mi ni ba nga isu na pouvoir ibi na isu na pouvoir an ga yi mi pu ke pa man ti anta pa let na po. Yi mi pu ka pa na po kon tin ju yi. A irin dia shi ka ponta. A ba te fa na ka ma yi ba bo ye ka i résumé iwa po ya ante mama shi bu ba nyi ju mi a fa ka Imam Hussein kpena ngo wa wi uyu uyu ayu asomarin temina. Ani ka ban biye histoire ntin mo makam shi to ma anu ntin to ma anu an fa fu tunu bai ba shi yam shaka imrani titin. Irin dia shi aku ushamaka paminani وكان تعداد من خرج مع ابن السوداء بالآلاف. دعاك يبقى نشبشني نبقى كبيبة don ban popo ibn Suda popo Abdallah ibn Saba. Abdallah ibn Saba ipa yen to yi enyi islami te fusi na Usman ntuo na dezo da rayan tutu ipuwa mbi mbuom shapun papa rayani iyan shi to wasa shan wani ga ga da fusi sai na ali yira kuwa kida shi wata yira fu a yada ban zai da shi ne Abdallah ibn Saba a bashi a tan ma nomi paske tana bin yi islami bota zamani yi fi sai na Usman nga da zo da rayani titin yan pa historian nan sa mina ne ire yi fasa aka pu yi tuimin allaka na wi amma mun Yemen. ومع إصرار معاوية على موقفه وعلي على موقفه. أبا بتفكا etun Muawiya kan nda ne lene tele te shinge puana te manzie mina ni sedi nali inga bi ba ngama siri na bi man siri ta fono ne pu temban te se force temba pu ta fono ne pu pinyin set up pu pango sedi na Usman na ma pian pi yi ke shimo pian ne pi liwa ma batum ke mo pi lisha palle shaba shi da shi pu pa muslimi yeno wa aliyu sai na lindi shi ala mawqifihi yake mi kan tete yin position ni po mi mako ite ban tesu ana anta apo mina ne pa nuwa ka bani mo Muawiya an to mu hukman shi mina ne abayo pangon nuwa ka bana sai na lina tira moma mbu ada vuyo shaka pan mi ba shi pin ta mu nuwa yin wa sai na Usman in shi fitin kuwa mai ma yi ba pense Muawiya yoyi ka ba mi na miya ba ya puran shi nuwa ka ba ni nga nga nan bo yi da yimna da zura ya para ka da bi kwati shi puran popa fa'ida yi puna in ji wanda shi ne Muawiya sai na le ta pan yi ngo shi wa pan wa ka ban kai mo sai na le min be ma da shun te sai puran ya ga pan yi ne puran ngo shi wa ngo shi na bi ndira ya ni a pu ke puran pa ya ma afaka fitna bi mbu pu bi mbu tungura ya ni te tuna pa bi to da desordre no na pa pam tene d'abord Muawiya pati yinga position sai na le pati position aba ngara ndiya shi yin shi man piye position no kana la budda li Ali an yukhda Muawiya aka bi pa bai yi keri sai na ali ihe Muawiya nan tan do yi toni na mo tan la imaratihi tanga tesa yuwa ipu ambi pa bi ban tesa na fa waqa'at harab بين الطرفين pendia shi ya a cause de hira agbete fa na pekan pama champagne shi mi mambe kasina li ta pa nyindi shaba shi preno in fe wa po kwana se na linze mi be ama man tese but am ndu yi de pasa kan nga shem shi tamira bi laura manduro e pe bondi shi te fa na pe lap. وكان الغلبة شبه مؤكدة لعلي رضي الله عنه. Akabe pe ne tungo punto wa akabe pe mfeni ntin nkukeri mbe bone Seydina Ali. Donc Seydina Ali kabe pe mbunte wite pet mbunte wite indomine pet mfanu ba Muawiya mwe kabe de man tese pumpa pui na pumpi ko bo Muawiya reni na Seydina Ali benge pun reni kinja nja pa Muawiya. Aba ngare ndiye shi farufi'ati til masahif ya ka gbete pe kan ndiye shi na pa pi to woni no Qur'ani tete mene bi ga pa pi Qur'ani karim tete ne bi ga bo del tun wa kan Muawiya ga eme pa pi Qur'ani tete ba pi wi mbu pe na tena li waqfi al harb eme pa pi ngera mashi me petena wa tahakum ila kitabillah mashi ba ngera ndiye shi pa pi ke ndi ngam pote Qur'anu Karim yuwa bandale walana pashin ndi nga pote ntene ne pet baina mutanazi'ain mafana pe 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 nsuna na po yuno yin nsuna ndi bamina ni pa nsuna nga mwawiya nsuna bonga entese nga imara nga shutu mbe yi wa nsuna na ba mun pa pi Qur'anu Karim. Wa inda dhalika kharaja awwal firqa abati da furqa ndi shi pamlam ndi shi alamtam Allahu akbar fil islam yuwa yi lab ya ka lamtam ma ala wa hiya firqatul khawarij kani mo me ba la pa khawarijo ka ba kan tana na pe nga ndi shi na pa pi Qur'an karim tatina pa khawarij ndi shi pa lamtam man jam sai na ali mi me apona pun zai me patana na pe ka sai na ali mun zai patana na pe ngai ko ni ba linga mbe Qur'an karim inil hukmu illa lillah mo shinga linga mdi shemba Allah ma ka ga ndi shi pato ma Amr ibn As insha Allah po Abu Musa Ash'ari insha Allah po bi de rapele li pe pe na ka pe pe kan pa pi wa ma shi mi mo ni mo pa juge ji mo ni pa juge ji ma pa linga pe kan pa muslimi shunu fasha o pa khawarij lam tamzam ne wa fakaffarat kila tarfain yani pa tuwandi shi nkafara pe la biuka yimte ngonna shi ma ban sambe pa khawarij ba tumne shi pa kafara pe kan akan wa aba kan sai na ali pa mi sai na ali bo kafiri Muawiya ke yi bo kafiri ha. ودبرت للقتل علي ومعاوية papa nan jam jam dia shi mfen kwana kuma shi ne fashi ngongo sai na ali ne ngo Muawiya ya ka ga irin dia shi fa shi pa pa na marin pa ya ka pa nan dia shi marin tin gona ne sho baka tam jam sai na ali na pa sai kan ma Iraq gonde na moli ngana pon fure li kan pon fure da kan na harura pa khawarij won shu shi amanat ishe man fu sai na lebo kafiri be man fu Muawiya na kafiri mi pa pa kafiri pa yu ka ngamte ngona a yere ndiya shi ya ban fu na kafiri ndiya shi na sai na li pa fango ni inje ngoya pe pa po pa kan suinsiya ali na ndiya shi pa ngo she pa ma dan tungu po sai na li rani yi ba ngama bo ma Iraq anja amatum aka min kandi na po ndiya shi ngo sai na li matum mun ga pa fuwa Muawiya ngana kafiri in fu sai na li na kafiri ko yuka nga yite ngonna a yere ndiya shi ya ba fu pera na kafiri na mimu wanza ndiya shi na istuwa wa poka sa fu ya ka paka wanshu mfanda paka be ka pa me maka nga tawafi na pa ba ya pa ndiya shi na paka be wanshu pom shamfo Ash'ath ibn Qais Abdullah ibn Muljam ka pa fatim fashu pom sha fatim tam mashi pa wango sai na ali ngo Amr ibn As bi ngo to ngono no Muawiya ya kawo to yu yimsa ma shi ngana ba da shi pamina ni aba ngara ndi shi papa nan waran jam in fa kwana ma pa khawarij mi pa wango sai na ali bi ngo Muawiya fa najahat fi qatl al-awwal pa mi pa réussite ngo pa mun wa fashalat fi qatl al-thani nga échec to nga yin mbare mun. Paresu yi wa paresu na yi Seydina Ali Abdallah ibn Muljam i wa ngo Seydina Ali te 17e jour i sa te 17e jour du mois du Ramadan. Seydina Ali bu wo i wa mpo te 21 jours. Po yi wa ngano ye ga wa ma shi wa ngo to wa no Muawiya na inshallah kai ka ba baraku ma bo ka be taka ke lishama i wa eshwe yi mo wa wi resinga po yi wa ngano ayira ndiya shi shi ana ba menga ili samo mbe mi aka ba complot Muawiya ni pa shasha mo mu yitwa mashi pa ne yitwa yinwe yuwa mo wa ngo se na ali yuka histoire tenche na complot po ya ngana après ya ka petente na nga mbi ere bi papi ko no kalim tete palinga ma pakawari tim nga mfu se na le na kafiri mfu Muawiya na kafiri. Bien après pa bin kan siège po mi po ngo wap eshwe Muawiya eshwe Amr ibn As mpuwa meti se na ni ba fu shi bi me na mun na mpung shi fu shi bi me pa réussi yinge ngo ni yiban kyuka pa khawarij ka ga na mba mo la pa she pa shia po bo ju are ma ba ka pe ma je se na li man ze ba pa po wi po ba partizani. Na'am ko wi ka ta yanke na ponta islam malam kushe ma shi na po malami na ni بعد مقتل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه على يد عبد الله عبد الرحمن ابن الملجم عليه من الله ما يستحق. ما جم يكابن سيدنا علي ko pondo mi ko pema ala wa fando mi no nga yin ngo ngi bo to abi bo lo po Abdullah ibn Muljam yo yire aba ni ne yuko ba ya yet ne mi mun ka ba fa ire fa pa yeri min no po yu no iba yake ngo sai na tawala khilafata ba'dahu waladuhu Hasan radiyallahu anhu. Ashu ma khilafa manjam sayyidina Ali moni yawren fuina Imam Hasan ishu manjam babashi radiyallahu anhu. Awalo ndi shi fatanazala an khilafati li Muawiya illa ni ndi shi wanji na khilafa na Muawiya fo bi yullu pourquoi kalete wanji na khilafa na Muawiya na ani boka ba shi man sawana ya ba bo ma ka ina ngere lidara fitnati bayna al muslimin mashimi iku anwat fitna piyo awa mafana pe pa muslimina. Donc kan Muawiya ba muslimi kan sai ina ba muslimi kuma yuwe ka shi amma to yin fu kan sai ina yin fu kan Muawiya bona kan pa kafirina le po amanzie to obo pa yi wa tasdiqan li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam ababan da fape mashinga shi ka nai Muhammad sallam yere mi inabni hada sayyidun ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. رواه البخاري طيب با 2704 shika annabi to an fape minani annabi kabile minani mona sayyidina hasani pan tese nge i shun tese majam baba shino apuwa shi amma me nga iye pe mi yi hadisi in kan dab ka ishuri nga dab ka ishuri nga ibe me te yuwa iwa minti ku na iwa mbe mira annabi bo amban zai mi moni pa ya da pan tese nan ne pe ma Allah bo Allah na te mo pe kan pa muslimi yo pa gbima gbima shina a pulongu ngura kan Muawiya apa muslimi ba pulongu ngura kan sai na ali apa muslimi ba pulongu ngura pe ma Allah mo ya de ile pe kan apa unanime conforme manjani ati yire yira tel ala na apa po lo pui aton tam ngara ke man tabi nganga ya ka Imam Hassan lo indi shingon get trade pepo Muawiya no aye min shi pa shia pa shi ando wa shi mo anze de ni Imam Hassan try pu shi mo on papa na yam ga shi pe indi shi Imam Hassan min jari man tesu te apka te apka kan bi no pompo Imam Hussein mun ga bandi indi shi poni na yuno ganga yi te ngon no ya ba yi mo yebere funo kwa nyin no na alhamdulillah ida kun zai po ba kamin zai po yabi ba to me nga wanda shi biya famjo do don wat Imam Hussein. Ngapopite njakete wamashinge wamishini mambo banshin suivi Imam Sawi wa Aisha mamban ja'ana na. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. أينما تكونوا يدرككم الموت، أينما تكونوا يدرككم.